السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ المستوى الخامس أهلا بكم في الدرس الجديد من سلسلة الدروس من زابرونتيساج ان فرونسي اليوم عدد الدرس لا كورديناسيون في الغرامير لا باج 64 و 65 لا كورديناسيون شنو هي لا كورديناسيون هي الربط دونك هنا لا كورديناسيون هي الربط بين الجمل دونك جوبسيرف اي جو ديكوفر نمشيو نقراو ونكتشفوا هذا الدرس ديال اليوم. جي بورتي ان كافتون اي دي بيجو. جي بورتي ان كافتون اي دي بيجو. يعني ارتديت واحد القفطان و لي بيجو هما الحلي او المجوهرات. لي ماريي فات فات لور مارياج. مي شاكان دون زي ميزون ديفيرونت. الازواج كيحتفلوا بالعرس العرس ديالهم. عرس الزفاف ولكن مي كل شاكان دون زي ميزون ديفيرونت كل واحد في منزل مختلف مارياج او انيفيرسير سي دو فيت سون فاميليال يعني الزفاف او لا عيد ميلاد سي دو فيت سون فاميليال هاد يعني حفلتين هما يعني عائليه لا سيريموني ا دوري توت لا سواري دونك يعني الحفلة دامت كل يعني المساء ليلة كاملة دونك إذن تي نو بو با تو ليفي تو لو لوندمان ما تقدرش تنوض الصباح بكري دونك جو مانيبول اي جو ريفليشي ا كوا سيرف لي مون اون كولور اي كومون لي زابيل تون يعني هاد لي مون اون كولور هما اللي شفناهم ها هما عندنا اي مي او دونك هادو هما لي مو اون كولور دونك ايل سيرف ا ريلي لي مو اون لي زابيل يعني هادوك لي مو اون كولور ايل سيرف ا ريلي بالك ربطو بهم الكلمات اون لي زابيل لي مو دو ليزون كلمات الربط او لا كورديناسيون او بيان لي كونجونكسيون دو كورديناسيون سميتهم les conjonctions de coordination. Donc, voilà l'isme d'yalou. Observe la phrase C. Que peux-tu dire du mot placé avant ou et du mot placé après ou? Sont-ils de même nature? Maintenant, on chauffe la phrase C. On chauffe les mots les qabl ou ou les mots ou. On chauffe nefs la nature. إذن لا فراز سي هي هادي او مارياج او انيفيرسير قالنا نشوفوهم واش هما ايل سون دو لا ميم ناتور وي مارياج او انيفيرسير هادو كاملين يعني كيهضروا لنا على الحفل إذن او كتجيبين دو مو اللي هما عندهم لا ميم ناتور سو سون دي مو الوغ سو سون دي نون مارياج انيفيرسير سو سون دي نون ايلز سون de même nature. Elles sont de même nature. Observe la phrase D. Recopie la partie de la phrase. Recopie la phrase, la partie de la phrase qui exprime la conséquence. Qui est le mot qui a été utilisé? Donc, la partie de la phrase qui exprime la conséquence. La conséquence, il y a une natija. Ou quel est le mot qui a été utilisé? Je vais vous le kalima qui est utilisé. Tu ne peux pas te lever tôt le lendemain. Il y a la phrase qui exprime la conséquence. Donc la conséquence, il y a une natija de la chose. Je vais vous le dire. Il y a la cérémonie a duré toute la soirée. Il y a la cérémonie. La natija de la chose. Tu ne peux pas, la conséquence, il y a, tu ne peux pas te lever tôt. Ma t'adresse te faire bkri. Bima anna l'hafla d'azit l'il kamel, idan ta ma t'adresse te faire bkri. Idan, quel est le mot qui a été utilisé? Le mot huwa donc. Donc, m'chiou, là, ce que nous devons retenir. Les éléments d'une phrase ont coordonnées quand ils sont reliés
par une conjonction de coordination. يعني أن الكلمات اللي كتكون في واحد الجملة كنقولوا أنهم مرتبطين ملي تيكونوا مربوطين بواحد لا conjonction de coordination. بحال مثلا mais ou et donc or ni ou car. هادو هما des conjonctions de coordination. Par exemple, Salima et Karim vont au mariage. Salima ou Karim مشاو لحفل الزفاف. Mais indique une limite. Admet كتقول لنا ما كتكون شي حاجه اللي هي محدوده. Ou indique que l'on doit faire un choix. Mais كتقول لنا عندنا ou يعني خصنا نختاروا بين جوج حوايج. Et indique qu'on ajoute une information. Mais كتقول عندنا اي يعني غادي نضيفوا واحد المعلومه اخرى على داك الشيء اللي قلناه. Donc annonce une conséquence. Mais qu'est-ce qu'on donc ça veut dire qu'il y a واحد النتيجه ما درتيش هاد الحاجه دونك ما غاديش تنجح مثلا. اور انديك اون اوبوزيسيون مي كتكون اور يعني اعتراض على داكشي اللي قبل. ني سيتيليز بور انديكي دو نيغاسيون كي سو سويف مي كتكون عندنا ني دونك كنقولوا ما غاديرش لا هادي لا هاد الاخرى يعني جوج حوايج ما غاديش يديروا. كار انونس اون اكسبليكاسيون مي كتكون عندنا كار ça veut dire يكون عندنا الشرح اولا تفسير ديال هاد الحاجه ما درتش هادي كار ها علاش. Je m'entraîne entoure les conjonctions de coordination انا قالوا ندورو على les conjonctions de coordination. Souligne les parties reliées puis précise la nature يعني ندورو على les conjonctions هذوك الوسائل الربط ونسترو على les parties اللي هما مربوطين les parties qui sont reliées. Par exemple, la salle des fêtes est vaste et lumineuse. Elle est vaste et lumineuse. Ou aussi la conjonction il y a et. On a d'abord parlé à l'extérieur les deux kalimats qui sont reliés. Ou ce sont des adjectifs lumineuse ou vaste ou moi des adjectifs. Il y a la nature du dialogue. Pioul A. Bab Mansour est un monument ancien mais superbe. Maintenant, ancien, maintenant, superbe, on voit les mots qui sont reliés, ou la conjonction de coordination, yemme. Ce sont des adjectifs, tchaouma. Ancien et superbe, tchaouma, adjectif. Ancien, yakdim, superbe, rae. Tu restes au ou tu pars, adglis ou la ratmchi. Donc, adna, coordination, ya ou, reste ou part, ce sont des phrase, donc des phrases. Tu restes, tu pars. Je connais, je ne connais ni le mari ni la mariée. Mais qu'on arrive là, la harise, là, la arosa. Adne ni, na mari ou la mariée. Ce sont des noms. Puis question numéro 5. Complète les phrases avec la conjonction de coordination qui convient, par exemple, donc, car, mais, et, i et ni. Donc, comme les phrases, bah, les conjonctions de coordination. Je veux bien danser, mais je suis fatigué. Brit, urido an arkos, mais ana mutab. Tu es sûr? Tu ne veux ni chanter, ni danser? Washington, akid, ma brit. La turido an tarkosa, an tugani, ou an la turido la an tarkosa, ou la an tugani. Notre mère a reçu l'invitation. Donc, ils seront au mariage. يعني أمنا أو والدتنا تلقت دعوة. إذن سوف تذهب إلى حفل الزفاف. La mère de la mariée se fâche car le traiteur a servi les plats froids. يعني والدت العروسة غضبت لأن الموزع أو الممون لأن كار يعني قدم أطباق باردة. Les invités ont pris le thé et les gâteaux. Les invités يعني المدعوين أخذوا الشاي وكذلك الحلوى. Sur la question numéro 6, complète les phrases avec une conjonction de coordination.
نكملوا لي فراز بلي كونجونكسيون دو كوردينياسيون لي قريناهم. سيت روب اي مانيفيك، هذا يعني هذا الفستان رائع، مي الي ترو لونغ، ولكنها يعني طويله. تو مونج دو تو، انت تاكل كل شيء، لي غاتو او ميل اي لي بيتي فور، يعني الحلوى بالعسل وكذلك يعني الحلوى او لا يعني الحلو الصغير. tu as visité El Jadida، لقد زرت مدينة الجديدة. donc tu connais cette cité portugaise، إذن أنت تعلم، أنت تعرف جيدا هذه المدينة البرتغالية portugaise. je me sens mal car j'ai trop mangé au dîner، أكلت أحس يعني لا أشعر أنني أحس بالسوء لأنني أكلت كثيرا بالعشاء. Je sais préparer des gâteaux car ma mère m'a pris la pâtisserie. أجيد يعني إعداد الحلوى لأن أمي علمتني يعني طريقة صنع الحلوى. La pâtisserie. Il n'aime ni le tagine ni les brochettes. ما كيبغي لا يحب لا طاجين ولا البروشيت. Qu'allez-vous mettre, la tenue blanche ou la tenue rouge؟ شنو غادي دير تلبس، واش لا تنيه بلونش البيضاء او لا الكسوه الحمراء؟ نمشيو لا ديرنيير كيسيون. فورم اون فراز افيك دونك ني كار. جي بيان ريفيزي مي كور دونك جي ميريتي اون بون نوت، يعني انني راجعت جيدا دروسي دونك لهذا استحقيت نقطه جيده. Je ne comprends ni anglais ni espagnol. لا أفهم لا الإنجليزية ولا الإسبانية. Car j'ai raté le train car je suis arrivé tard. يعني أنني مشى عليا القطار لأنني وصلت متأخرا. إذن بهذا كنكونوا سالينا هذا الدرس هذا من لا كورديناسيون. كنتمنى يكون الدرس مفهوم. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وتخليوا تعليق أو لا شي سؤال اللي عندكم وبارطاجيو. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يوصلوهم حتى هما الدروس، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلوكم حتى الدروس القادمه ان شاء الله، والى اللقاء.